Maravillosos seres fantásticos, ¿qué mensajes tenéis para hoy? La sirena con la estrella. A ver. Sirena de estrella. Son puro amor, se quedan mirando las estrellas por largo tiempo y piden sus deseos. Ellas llegan a tu vida para hacerte brillar con mucha luz en el infinito y hacer realidad todo aquello que anhelas. Bueno, este es el mensaje que nos manda hoy la sirena de la estrella. Que son puro amor. Un bonito mensaje.